Lero Gogo Mlewa ali ndi speech yonapereke ku dziko la Malawi komano atolankhani muperekedwa mwayi onena kuti mukhoza kufunsafunso asanalankhule. Kulesi, ndi ndija. Ah, ineso ndi mulendo. Meso dabwa limodzi kuno kundifunsa bwanji se. Ndine mulendo. Ah, umene khanga ndifunso. Yes. Kodi Malawi ili nyasani. John Chilembwe nthawi analo ku India. Ah, nalo ndilande. Ah, wako Bangwe. Ndilande. Bangwe. Ah, kodi aphunzitsi. Amapita ku sukulu kapena ku ntchito. Ah, mphunzitsi amapita ku sukulu ndo amene ucha. Ine ndindali mwina anga amatenga makope amakawerenga ku sukulu komwe. Mwana ndi mphunzitsi palibe kusiyana. Foina asamagwira buku. Elu. Wina A, wina A. Ndipo ina alo sapita ku sukulu. Yosuma amatenga kope. Solina ndiro kuti kodi apolisi angapange malonda anji kuti atukule dziko la Malawi. Unyolo uja adawusintha kukhala malimiro ndikumagulitsa mtawuni. Ayi. Atangotenga tear gas yomakunzera mafuta ozola kumagulitsa ku auction ziko kulemera ine. Agogo, atolankhani wazoni nawo tsono. Ayo amene walineza nikhuta obetheli karundo wazibika. Akuluakulu, agogo aphumula nanu chifukwa mafunso amene mumafunsa ndiye mukhoza makuti. Sopo uyu tusakuyenera ine. Wayenera inu ndama akazikupata. Akasambira ameneyo. Ah, sopano uyu ndi wosukira ziwiya. Pano ine ndi ziwiya za ine ndizakilini. Koma awa anzathuwa. Usandone kukusa. Nawe sugambo lako limakhanga chipapa chako magrini vija sopakenda ameneyo. Oye, amatipira kali muno. Apira kali muno kuti ameneyo. Ndiye mafunso achayendapo. Ine ndapeza waine uyu. Simukuti wachonso ziphuphu. Zatheka. So zoti mafunso acha mafunso anzeru. Eh, anzeru amenazi. Amene wachizira atolankhani. Ah, ino lolo ngumbi. Eh? Lolo ngumbi.